Coinciné entre le ciel et la terre, entre l'œil d'Odin et la patience de Yor. Le tonnerre n'est pas tombé des étoiles, il est né du choc entre les hauteurs et le monde. Entre Asgard et Midgard, les tempêtes portent encore mon nom. Les royaumes lèvent leurs bastions vers les nuages, comme si les pierres pouvaient défier les orages. Les grands clans parlent comme des rois éternels, ils écrasent les faibles sous leurs frontières immenses, puis ils appellent cela l'ordre, comme si la domination pouvait devenir une loi sacrée. Mais les Jötnar marchent encore sur les continents, leurs empires avancent comme des montagnes, leurs alliances dévorent les royaumes isolés, et leur trône pense ne jamais tomber. Alors je saisis Mjolnir, le marteau forgé dans les flammes anciennes. Brokreur et Sindri n'ont pas créé une arme pour régner, ils ont forgé la protection capable d'abattre les géants. Que les géants avancent, que les bastions tremblent. Quand le tonnerre descend, les faibles tombent plus seuls. Je ne protège pas par pitié, je protège parce que quelqu'un doit tenir. Les royaumes pensent comprendre la force, alors ils défient les dieux par le mensonge. Ils cachent des océans dans des coups purris lorsque personne ne peut les vider. J'ai porté leurs illusions à mes lèvres, et même les mers ont senti leur niveau tomber. Les vagues ont reculé sous ma gorge, car même trompé, le tonnerre reste réel. Ils ont montré un chat impossible à soulever, une créature ridicule sous les rires des géants. Mais sous cette illusion dormait Jormungand, et même le serpent du monde sentit son corps quitter l'océan. Puis vint celle qu'aucun marteau ne brisait, qui courbe les rois, éteint les empires et usieux. Je n'ai pas vaincu le temps, mais même lui n'a pas pu me faire tomber rapidement. Même les illusions plient, même les océans reculent, même les monstres sentent la peur quand le tonnerre refuse de tomber. Je ne cherche pas l'impossible, je frappe jusqu'à ce qu'il cesse. Les petits royaumes regardent les tempêtes avec peur, ils pensent que les dieux ne voient que les puissants. Mais je connais les murs qui tiennent à peine, je connais les frontières abandonnées dans la nuit. Je ne combats pas pour des trônes d'or, je combats pour ceux qui n'ont plus d'armée, pour les bastions encerclés par les Jötnar, pour les royaumes trop faibles pour survivre seuls. Même mon sang porte encore la puissance des orages, la force traverse ma ligne et comme la foudre traverse le ciel, le courage naît dans chacun de mes héritiers, car le tonnerre ne disparaît jamais totalement. Alors Phineas marche sous les nuages, Mjolnir frappe avant les invasions. Les géants apprennent enfin la peur et les faibles relèvent la tête derrière l'orage. Quand les royaumes tombent, je reste debout, quand les frontières brûlent, je tiens la ligne. Le tonnerre ne protège pas les trônes, il protège ceux qui vivent derrière eux. J'ai tenu les frontières pendant des saisons, j'ai brisé des géants sous les tempêtes. J'ai vu des bastions survivre grâce au tonnerre et des royaumes renaître après les sièges. Mais maintenant les continents se fissurent, les guerres deviennent plus vastes que les royaumes. Même les orages peinent à contenir la chute et les Jötnar avancent encore dans les flammes. Mjolnir frappe toujours avec la même colère, les éclairs tombent toujours avec la même force. Thor ne choisit pas ceux qui réclament la puissance, il reconnaît ceux capables de protéger sous l'orage. Alors Phineas avance au milieu des tempêtes, le marteau du tonnerre répond enfin à sa main, car les faibles ont encore besoin d'un rempart, et même les dieux savent reconnaître celui qui doit tenir. Que les royaumes tremblent, que les géants se préparent, quand le tonnerre marche vers la fin, même les cieux deviennent une âme. Je ne viens pas réclamer un trône, je viens empêcher le monde de tomber sans combat. Les tempêtes couvrent les continents, les bastions attendent la guerre finale. Le ciel du nord devient noir sous les éclairs et les royaumes ne parlent plus de victoire. Alors le trône d'Asgard appelle enfin son fils, comme le ciel réclame sa propre foudre, comme la faim réclame celui qui doit tenir, même lorsque
Mjolnir vers les nuages, Wrath of Gods rassemble les colères divines, et le fils d'Odin marche enfin vers le Ragnarök. Quand le dernier bastion tombera, quand le dernier bastion tombera, pas pour conquérir le monde, pour empêcher le chaos de l'emporter sans résistance.